Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Welcome to my channel, IJB. Basobok baliak dunsanak basamo ambo di channel Ibrahim Jambak Bisati. Salam ajo, salam piamane. Baiaklah dunsanak ambo di mano pun barado, baiak itu dunsanak ambo nan di kampuang ataupun dunsanak ambo nan jauah marantau ka nagari urang. Semoga Allah Subhanahu wa Taala selalu memberikan kesehatan zahir, kesehatan batin, kekuatan iman, Islam, tauhid, dan ma'rifatullah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Oke, dunsanak ambo, kok iyo ado sumua di ladang, buliahlah kito manumpang mandi. Kok iyo lai umua kito samo panjang, buliahlah kito basobok kumbali. Jadi, dunsanak ambo di mano pun barado, dicaliak samakin hari, ya, alhamdulillah, lai ado perkembangan subscribers di YouTube ambo gitu. Dari hari ke hari, minggu ke minggu, alhamdulillah, lai ado peningkatan subscriber. Terima kasih banyak atas partisipasi dunsanak. Dukungan dunsanak dalam bentuk mensubscribe, like, and share video ambo. Jadi, seperti sabalumnyo dunsanak nan ambo janjikan, ambo ndak akan lupo jo janji ambo tu. Insya Allah, kok iyo lai sehatnyo badan ko. Kutiko YouTube ambo ko mancapai 1000 subscriber dan 4000 jam tayang, kito lansuang go to, lansuang gowes kito ka tampek nan angker-angker. Kito akan review di sinan tu, apo-apo se nan ado sinan. Sabalumnyo ambo tekankan kabake dunsanak, kalau ambo ndak bisa maliek hal-hal yang gaib doh. Ambo hanyalah manusia biasa, tidak bisa melihat hal-hal yang gaib. Ambo cuma mancaliak dengan mata zahir ajo gitu. Kito, ambo bersama kru ambo akan mancaritokan apo-apo nan taraso di situ kan. Matawan urang aluih tadi masuak di kamera awak kan, tatangkok di kamera awak. Soalnyo kamera awak pasti ado itunyo, infrared. Kamera awak ado inframerahnyo gitu. Jadi, kutiko awak nanti mambuek video di situ, mano tahu nanti kan, makhluk halus tu nyo pengen lo gitu masuak TV gitu kan. Ais, mangeceknyo ka kawan-kawannyo gitu. Wandek, ado urang buek video siko, nyo masuak lah awak dalam kamera lah. Nah, masuak awak ka dalam kameranyo lah, keceknyo kan. Jadi, matawan kan kutiko ambo basamo tim ambo, tim ambo sorang ni, sadang mareview-review tampek, manjalehan tampek ko dulunyo modeko, di siko dulu kajadiannyo modeko, jalan yang di depan rumah angker ko modeko, acok tajadi kecelakaan, atau dulunyo di rumah angker ko ado urang nan tingga, ado urang gantuang diri, atau baa gitu kan. Jadi, ambo akan caritokan selengkap-lengkapnyo dan sedetailnyo, insya Allah. Jadi, untuak dunsanak ambo nan mancaliak video ko, kan lah lamo ambo, apo namonyo tu, break. Alah, tu lah. Istirahat sejenak dari cerito-cerito horor gitu kan. Sabalumnyo ambo lebih terfokus ka mereview makanan gitu, atau bacarito sambil makan gitu kan. Jadi, kalau seandainyo ado dunsanak nan punyo pengalaman-pengalaman pribadi yang mengerikan, menakutkan, dan horor, caritoanlah ka ambo gitu. Lansuang di komen YouTube ambo, atau lansuang kirim chat ka email ambo, lansuang ambo caritoan ka channel YouTube ambo. Atau nanti kito collab, kito samo-samo basobok, nanti kito bacarito lansuang di channel YouTube ambo gitu. Kito berhadap-hadapan ampek mato, biar lebih seru dan menegangkan. Daripado ambo sandiri yang mancaritokan, nyo modeko lo mah dunsanak. Kalau kaba tu yo, dari muluik partamo sampaian ka muluik kaduo, tu kaba sabananyo namonyo tu. Dari muluik kaduo sampai muluik katigo, iyo lai kaba sabananyo, tapi ado tambah-tambahnyo, tambah sajangka. Dari muluik katigo ka muluik kaampek, tambah duo jangka. Dari muluik kaampek ka muluik kalimo, tambah tigo jangka. Begitulah sataruihnyo. Jadi, kaba urang kami kabakan, gitu. Banda urang, apolah namo pantunnyo, talupo lo ambo ah. Banda urang kami bandakan, banda di lingkuang tujuah koto. Kaba urang kami kabakan, kalau baduto kami tak sato. Tu nan hakikaik carito tu sabananyo, dunsanak. Dari carito sabananyo tu dari narasumber sabananyo. Kutiko narasumber alah manyampaikan carito ka pandangar yang satu, dan pandangar yang satu manyampaikan ka nan lain, pasti ado tambah-tambahan saketek tu. Dan hasil tambah-tambahan saketek ko, yo dari caronyo panyampaiannyo ka urang gitu. Ndak tercimplak secara detail dari yang narasumber, pasti ado tambah-tambah saketek, dan itu pasti mendekati pulo carito yang dicaritoan narasumber gitu kan. Jadi baitu saterusnyo tu. Sampai janjang-janjang ka bawah, ado tambah-tambah, ado dikurang-kurangi gitu kan. Jadi yang benar tu hanyalah Allah Subhanahu Wa Taala gitu. Kalau alah dek dunia tu, sifat dunia, salah khilaf, salah khilaf tu sifat dunia tu, sifat manusia umumnyo gitu, salah dan khilaf tu. Dan makhluk hidup ko ndak ado nan bana, dunsanak, ndak ado nan bana taruih itu, pasti ado salahnyo, pasti ado khilafnyo gitu. Dan untuak kito, khususnyo manusia yang bertuhankan Allah, sabaiak-baiak urang yang salah, sabaiak-baiak urang yang babuek doso adalah yang bertaubat, yang kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, gitu kan. Jadi, dunsanak ambo, ko pinto dari ambo, karano ambo mungkin nan dari pribadi ambo masih ado carito-carito horor yang lebih menakutkan dan lebih menyenangkan untuk dicaritokan. Tapi ambo pengen, ambo nio mancaritoan pangalaman horor dunsanak kabake ambo. Kirim ka chat ambo gitu. Ambo akan caritokan di channel ambo atau bisa dikontak ambo langsuang. Kito akan collab, saling berbagi carito-carito horor. Kito sadioan tampek nanti atau kito cari tampek nan labiah terbuka atau labiah horor gitu kan. Oke, dunsanak ambo di mano pun barado, sekian dari ambo, kini ko dulu. Salah dan khilaf ambo minta maaf, salah ka Tuhan Allah, salah ka manusia minta maaf, salah ka Tuhan Allah minta ampun, astagfirullahalazim. Salah dan khilaf ambo mohon maaf. Ah, ado ciek lai. Beko dunsanak. Jadi, untuak subscriber-subscriber ambo, yo. Iko ndak terbatas untuak urang-urang di luar subscriber. Yang untuak subscriber ambo pun, kalau seandainyo ado carito-carito yang horor atau mengerikan, sampaian ka ambo lewat chat atau di komen YouTube ambo, bagian email ambo, langsuang di chat ambo, kito basobok atau dicaritoan di email ambo, ambo yang mancaritoan ka channel YouTube pribadi ambo ko, dunsanak ambo di mano pun barado, karano dunsanak berbagi pengalaman itu sangat menyenangkan gitu. Di mano berbagi pengalaman kito, urang pun akan berbagi pengalaman dengan kito, di mano saling berbagi pengalaman itu pasti itu ado saling berbagi ilmu di dalamnyo gitu. Oke, dunsanak ambo, sampai jumpa di lain waktu. Basobok baliak kito di lain waktu. Mudah-mudahan lebih seru gitu. Carito horornyo lebih menakutkan, lebih horor, dan lebih menegangkan. Oke, dunsanak, sekian dari ambo. Mudah-mudahan channel ambo terus berkembang ke arah yang lebih baik, dan dukung terus channel ambo ko dengan cara mensubscribe, like, and share. Oke, dunsanak, basobok kito baliak. Sampai jumpa di lain waktu. Salam Ajo, salam Piamane. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.